Añár adoijja bái adde bóinain ókkol, assalamu alaikum. Aziyar kissagán ekká bicí interesting mikká. Añára zodi kissagán guñça fúnidde óile kessú ekkán cíki faijjúm. Ek thaimot mazé uggúa zomidarottú uggúa gadá accíl. Gadá ibá ek din fathkuwa uggúar bútore fori giyói. Fathkuwar bútore foijjé dé thaimot mazé zomidare gadáre bair goríbolla bout torika ókkol tuaiyé, bout kissú gorí kucíc goijjé. Gadá yó bútore bicí hañdat accíl. Lastottú zomidare honó rasta tuai no fare gadáre bair goríbolla fathkuwattú. Ehón gadá yó fathkuwar bútore hañdat asé, zomidar yó kessú tuai no fare bair goríbolla. Ki goríbo ehón? Zomidare lastottú ekkán faisala goijjé. Gadá uwá yó zehón burá ói giyói, fathkuwa uwá yó fúai giyói, eilla fathkuwa uggúa fúana tákon nan gom no, ibá bórai dibolla faisala goijjé. Ehón zomidare tar ate hañsé zuún manúic accíl, uún beggún dhakiyóre ekzonore ekkán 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 fóñça di zaiyóre hoódde, "Zo sai, tuáñra e fathkuwa uwá bórai diyó." Te zomidaror hotá maniyóre hítara ki goijjé? Zaiyóre fathkuwa uwá bóra cúru goijjé. Bóra cúru goijjé dé thaimor mazé to gadá yó ót faiyé ki ót din. Gadá yó hé thaimor mazé hañdat accíl, dhoóñr dhoóñr gorí hañdat accíl. Ki goríbo uggúa januar hañdedde eri. Hotókkon bade saidde gadá yó hañdani bon gorí félaiyé. Kiyá? Ki mamela? Ítara ót no far. Beggún taajub ói giyói. Asté gorí zomidar aiyóre saádde gadá yó hodin ham gorér. Ziín saáiyoré zomidar bicí taajub ói giyói, bicí taajub ói giyói. Ki gorédde gadáye? Zeduggún maincé fóñça loiyóre gadár uottú fúra di félar, gadár uottú hosara jiníc félar, gadár uottú meçi félar, iín beggín gadáye nizor gaar uottú loiyóre nizor théngor tole gorí diyé. Ehón gadáye zehón asté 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 iín goijjé, fathkuwa yó bóri zargói, gadá yó uor mikká uçí zargói. Tarár ham ó hól ói zargói. E mamela yían dekíyoré zeduggún maincé héçe bútore meçi dette accíl, fottíggua manúic hóran ói giyé. Hóran ói giyé mani taajub ói giyé saiyóre yían. Endilla ekkán mamela, endilla ekkán buddí gadá ibátti, héen hoiyóre beggún taajub ói giyé. Lastottú gañttú ói boijjá ói giyói, gadá uwá yó nizor gín nize mehénnot goríyoré uçíyoré ek kinare zai giyói faijjé. Bái boinain ókkol, e kaháni yíanottú añára ekkán bicí cúndoijja sobok cíki fari. Faijja thíyaye sailde gadá uwáre mari félaiyóre fathkuwa bórai dibolla. Fathkuwa uddúa bórai diyóre gadá híbar uddúa zafai dibolla. Toóu gadáye ki goijjé? Nizoré nize basaibólla mehénnot goijjé. Nizoré nize basaibólla rasta bair goijjé. Nizor matár uore ziín fúrare dil nize mori zaibólla, híinoré nize mehénnot goríyoré matár uottú théngor tole gorí diyé. Théngor tole gorí diyóre ehón iín tok boni giyói, fathkuwattú uçíbolla tok boni giyói. Endilla zodi añára yó gorí héen hoilé, añára yó endilla tok ekkán bair gorí faijjúm. Zindigir ze honó muckil hálotot mazé uçí aibólla tok bair gorí faijjúm. Ze honó ocántir hálotot mazé neli aibólla solution bair gorí faijjúm. Acá gorí e kahánigan onorá beggúnottú gom laiggé. Zodi gom laiggé dé óile, endilla bála bála kaháni ókkol faibólla, nizor zindigilla faida óde endilla kaháni ókkol faibólla, endilla video ókkol faibólla, añárar YouTube channel ore visit goríyo, Facebook page ore visit goríyo. Héçe visit goillé onorá dhoilla bodhoilla nizor zindigilla faida óde héndilla video ókkol faiba. Toi Q&A session ot mazé añára foilla cúrur video ot mazé hoilam, next video ot mazé haré invite goillé gom óibo, onorá comment goijjó dé hé mozin añára dhaki ainní, añárar next video zibá asé híbat mazé hon manúic uwáre, hon talented artist uwáre añára invite goillé gom óibo, onorá beggúne mocwara diba. Acá gorí añár hotágin beggín buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.